Kuchokera kwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre, madzulo ano ndine Banda, mukoza kutitchulanso kuti njayiko ngati limene lingavute olungoti mdzukulu wana njayiko. Kulikonse kumene muli tikulandireni. Iyi ndi program ya The Hot Current pano pakanema wa Times. Ndi andevu zamwayi tikulandireni andevu zamwayi and Merry Christmas. Merry Christmas. Maso tindi ambuye Bishop atulukiranso. Mabishop amatulukira kumapeto kwa chaka. Kudzatseka zonse benediction. What was a benediction? Benediction. What benediction? Tikulandireni ino ambuye Bishop. Tatokoza Banda. Anjayiko. Fama lichola buno ndiapo. Njayiko. Ndeza mbiri zachitika tiyambire tu kapena tipitike kwa Series Enterprise. Chibiro Series. Chipatika yamba si. Timatawiwala. Akutipatsira program oyi madzulo ano ndi Series Enterprise. Series Enterprise, a big Black Friday, is back on the 28th of November. Buy iPhone 12 Pro Max, 6GB RAM, 256GB storage. New price, 2,100,000 kwacha. Samsung Galaxy A07, 4GB RAM, 128GB storage. New price, 555,000 kwacha. Redmi 15C, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 553,500 kwacha. Redmi A5, 4GB RAM, 120GB storage. New price, 350,000 kwacha. Samsung Galaxy A17, 6GB RAM, 128GB storage. New price, 665,000 kwacha. Tiger's backpack. New price, 95,000 kwacha. Series Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Series Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ndiye timatero kuti tukumana after Christmas. Yes. Munajera muno? Yes. Okay. Unajoga? Ya ndipita kusina pa Christmas pene ndalipo mpano machana makula chito. Ino mugula Christmas. Ine ndikugula Christmas ndipo mwanywere. Ndikugula nywere. Ine mugula nywere? Yes. Ndiyo kuti tasintana. Yeah. Ambuye Bishop. Yes. Munthu akuja bwino tu. Yeah. Tikudira kale Banda iyi. Kodi tango simu tikuda kuja bwino. Koma munthu akuja bwino. Kukulako kwenkho. Asi ulako. Ayi. Zikuoneka zabwino ndi zakuyanja. Ndinguvomera kuti zikuoneka kuchali kuti ndi zabwino ndi zakuyanja. Yes. Iyo simatipoze Christmas majabwaje kutaka. Yeah. Na tikubwera kubwera. Kuti zambiri zotikambe kuti. Feasting on fat things. Simuwizi wa festival. Tikuchikonas. Koma zabwino kuchali kuti ndi zabwino ndi zakuyanja. Zampanikiza munthu uyu. Ukulele bandari zabwino zokwazo zakupanikiza. Ndipo ndinayiwala echara kuti mwezi wa mawa chaka cha mawa achite mpando wokulu. Zoona. Hayi zabwino. Ndithu. Timanena kuti akadalitsa mmodzi wa ife. Ndiye kuti ali mu community momweyo. Akhoza kugogoda kwa inu, akhoza kugogoda sokolo. Ali mu hot current. Alimya? Mulungu ali mu hot current. So ndamba ya ezona kuti kubwera ba. Ezona Amanunga ndikira ka. Ngende yotika. Singaende yotika. Wena ifike kaya. Okay. Kena ka bibera. Koma liko zoyenda sokolo. Koma Mulungu ali mu hot current. Mulungu ali mu hot current. Wabasa obodi. No, congratulations. Congratulations abodi. Ndatokoza. Kuti a chair board member. Yeah, board member. The board member. Member chabe. Okay. Member chabe. Acha bwino. Kati imirireni kumeneko. Tikakuyimirana. Ya inoso mubwera mbuyomu. Kukhulupira kubodiko. Iyayi. Zambiri zochitika moyo muno. Zambiri. Pano papa bwino. Ya inoso pano ndipabwino bwino. Panditana chonje zimakhala bwino. Tifana kuba ndiye nake kumulanje. Ndimatira mafuta ndi ananthabangira. Ndiya kuti muli banje Bishop. Ndi ndipita kana kuti tathokoza kwambiri. Congratulations.
koma ndi anayikapo koma ndiye komayo ndi amene anandipatsa kanthu mazimano kutenga ndakangofira kwauza mama Bishop kunyumba kuti naima pa filling station matira mafuta ndi anandipanga koma ndi amati koma mukapitatu ife timakudalirani ifeyo tinasangalala kwambiri kuti munayankhula ku dziko la Malawi ya Banda amakuthokozani ndi amati koma dzanelemo sindiye kulidzana ndauza kuti inu basi kuyankhula mwasiya kuyankhula ndenda ndi yayi zimene mutanthauzazo ndi zosiyana kwambiri ndi kutali kwambiri kumene koko Banda kuti pala anthu ena ngati mene abadula ineyo ngati chilungamo sichingafunika chiyende kuli kuno ndiluze chilichonse It's a very powerful thought. You can say it again. Ngati sipayankhulidwa chilungamo I've given an opportunity kuti ababa tatenga nichi koma chimene chocho chikundiletsa kuyankhula chilungamo chimene andipatsacho ndikisiya koma chilungamo chikhalepo basi chifukwa ife taona anthu akupatsidwa mwayi wakulu kwambiri woti akhoza kugwira ntchito inaliyonse koma zaka 4 zitatha mwayi uja unatha ntchito basi panopa akulira opportunity imene anakakhala nayo ndi ani kumudzi kuja kuna mamembala ku parliament atapatsidwa MP anona ngati mabwana ananyoza anthu anasangaja panopa akusokolowera so the same with us osadilendeka alipo anthu ena amene mwina apatsidwa mwayi akapatsidwa mwayi amaona ngati kuti ndiye kuti awuza kuti musayankhule chilichonse ine ndikufuna ndikuchallenge panopa kuti ngati ndingaone china chake chofuna tsoko amuzitanenero ine musayankhule ndiziyankhula kwambiri ngati pali chinthu chofuna kukonzedwa pali zabwino sitinganene tuzoyekwi ino tikumanena kuti hot talent inalipo kwambiri kalekale ndipo anthu ambiri anakupatsani mayina posachedwapo munavala jasi ya TPP posachedwapo amenewa awa anapatsa chipani chawo ina anapatsa chipani chawo mpaka naso alemba anapatsa chipani koma zabodza zokha ino timacheza ndimene simunandiuzeko chipani SP timacheza alibe chipani chilichonse koma ndanyamata olimba mtima amene mmangu achilungamo ine ndikhoza kukhala mboni ya inuyo simunandiuze ku chipani chano timatha kucheza bwinobwino SP sana ndiuzeko koma mukakhala kuti tikuyankhula kuti tadzudzulako ali amadzukuta maona anthu aja apatsa ndrama moti kuti dzudzule mumva zoti walandira za chakuti ndene manena kuti ndibwino kukhala pa chilungamo chifukwa kukhala pa chilungamo anthu aja atamaliza kunena zonse you be vindicated like panopa sessions vindicated you anthu anakuyankhulani koma panopa kanthu amaona awa ndi mizo anyato koma lino ndipatse fundo ndiyankhule hayi kungoti zinthu zake zomwe na Bishop ndi mabwera chituwa ni komodino sinanga simuna nditane kudzapanga praise and worship koma ndikubwera kuti anthu ena pala anthu ena amene sangathe kuyankhula ife tikamayankhula akuti yankhulira amenewo sindingapite tonse kudzadza ku times kukayankhula pali china chake chabwino chachitika tiyamika kuti zinthu zikuyenda bwino chalakwika ndikunena kuti ilanani ineyo kandi usiku kuna Bishop palipena pafuna tiyankhule tikonze zinthuzi amalawi kapena dziko lisaonongeke ife tiyankhula ndawo yanga modelo body mwana body wonkanira body kuti kapena mmene apita ku body mwina kapena moto uchepa moto sunga chepa ndakuda kukolezera moto ine mmene ndikwatiro iwo moto sunga chepa chifukwa dziko lino likufunika anthu amene chikakhala chofira chicho chofira osati chifukwa choti chikakhala chofira uli mbali ndiye chikhala cha blue mwambesetse iche ndimagamba sabata yatha kuti pali fundo ine amene mafandinene chabwino kunena kuti muli pa ulendo wasi wako ndi wa anjaiko ndi SP ndene akwenda vivi ndangonyamuka senior practitioner senior practitioner ndine ndiye tsopano basi kunyamuka ikupita kumene ndingandiuza kuti ndikuperekezeni mbasi muja ndangokwera ine ndekha ino muli panja koma driver alitizipita aine sindifika mpaka meza nditsika ndiauza kuti ulendo umene uweni yake tabweza niso it's very interesting pa ulendo ulendo ujawo oitanira tikwere basa nditenga ngandilowetsa takwera atsogolera ndakwenda kapa mpando inuyo basi zoti kunyamuka simuziwa mukucheza ndiye ndikudabwa ndipeche chai pasija ndikudabwa ndipanda about ino simugwera ine paka meza nditsika ndinena kuti chimene chandipangitsa kwera mpasi munomo ndanyamata awawo ndiye ngati kuti ndipita kukundekha hayi kuti kunosapitepo ndamaliza kuyankhulo
Apana sina hivi. Ya zamphamvu kwambiri. Ulendo uli osoma khandeni ache. ya Nena ka ulendo ngasana kweli. Driver mulibe alimo. Alimo na driver. Kwani kudanda wala kwani kwa driver yayi. Koma amene ndipangitsa ndikaipa ulendo. Tabwereza niso? Asa kumva. Ine ni mambanga kuti driver mulibe. Tabwereza niso. Okay, to be open. Kunena kuti ineyo kuti ndifike kwa anthu andidziwa kudzoka pasipoti. Yeah. Kula anthu amene amenya nkhondo ndidziwike. Ndiyenda anthu ofuna so kuti akhale babwino. Ayambeso anthu amene anathandiza kuti anthu achiti muli banja mbuya Bishop. Ndikuona ngati chisomo chimene chingaligwereni awaso chagwere. Okay. Chisomo chimene chingabwere pai. Chisakhale pai ndeke ngokusangalala. I cannot dance. No, that's not me. Ndiya kuthandiza ninda? Ndiya kuti dance chaikome pafunika awawa. Ati. Awawa amene anayambitsa kuti abuye Bishop ndi Brian Banda ndi asija ndi amene ananditanga pamagani pini 2022 ndamana nditana kuti Chafumuka tabana kuno kuli kwa gwanji kuno ndene ndachapa achafumuka sineyo. Okay. Ndiye pasi imene ndingakwere ngati simukweramo nditsi. Ndenda apa ndenda kumbani no. Kumanzona muntu uyu. Muntu wayaya. Ufuna ndikuyankhira kwaje mimi. Ngani ine ndio ufuna kuyankhira. Ngati ifike mpaka mesa. SP asana kweli. Banda asana kweli. Ine manjanga nditsi. Doi, ndi yako. Ine mapanga kuti driver mulibe. Ine driver ngati kuti ulendo uli wosoma khandeni ayi. Ine ka ulendo ngati sana kweli. Iwe sungabambitize kupita kuti kupita ka ulendo kuti. Okay. Mutsapeze kuti ukutala anthu acha kuti munda mbapita kuti acha. Siwaya na pacha pasi na nyamuka ndi amagawa ma biscuit ndi na tamangira ma biscuit muzafani paka amachafumuka. Zona. Yeah. Zona. So ndamsina ine ndimanena kuti umuntu uchikosa sima. Yeah. Lero nali ndi azathwena oyimba. Anandipeza kuti ati athukisa pita muri thandiza Bishop ndenda akathandiza. Chimati kiti anandisho. Ndiye abwera dzulo siku. Ndiye anabwera ku church. Kusaimba ulele. Ndiye anagwira microphone. Chimati kutsaimbira ife kunoko kuti tufana atokoza Bishop. Kuti agwira ntchito yabwino sititenga kuno wani kwacha iyayi. Tinguwatokoza kuwapetsa zijana chita anthu akachawa. Ana masuda kada ajatere amana bwerera ndi mmodzi yekha ine sili nkulandwa bweraje ndine mmodzi amene ndimabwera kukathokoza ine ndamaliza sindikutsa so pamene popo yayi. I think imene tisayankhire. Ndi uthenga wa Bishop. Ndi uthenga wa Bishop. Alankhula zamveka. Ayisabwino ndithu munthu usakhanga sizina kukomere ndankhulazo babanda mwamva bwino. Ine ndaimva nkhani. Ndaimva ndipo ikumveka bwino. Koma sindiyankhira ya. Yovuta ngati. Nakasinkhani yakafika paka kumagani pini 2022. Ndikale nkutali. Nkutali. Takafika kudali. Nkhani zathu za lero tikuwunika mmene tayendera mchaka chimenechi. Atakufunsani munthu kuti kodi 2025 mwakhala bwanji kumalaliko 2025 January to December muyankha bwanji ankhwenda vili. Ayi chinali chaka chopasa chidwi. Ndikusaunena kuti chinali chaka chopasa chidwi chifukwa mmene chimayambira kuzafika pakatikati ndi mmene tilili kumapeto. Chinali chokuti ena samayembekezera kuti chiyenda mmene chayenderamo. Ena nali ndi chiyembekezo ena komano kungogwira mawu amene mmakonda kunena inuyo. I think kumakhala bwino ndi anthu. Yeah. Ukakhala bwino ndi anthu olo zinthu zikamasintha iweyo umakhalabe kumbali yabwino chifukwa chokuti anthu ndalama kulankhulira bwino wako. Yeah. Ine ndichiyang'ana chaka chimenechi kwambiri ndi chisankho chimene chinali mu chaka chimenechi. Momwe tinkakamba andimviri pano pati kuziwaso ndi chisankho china chizachitika September 2030. Zimakhala ngati kuti silero silizafika koma ayi ndithu timagona siku kutha kamazuka kumakhala kwacha. So kuona mmene tinayendera kuchoka 2020 ndikuzafika 2025 pa September ndikuzafika December lero 28, right? Leo ntasani masiku atatu kuti timalize chakachi. Ine ndikuwuzani Banda kunena mopa Mulungu pala anthu ena amene chaka ichi chakuchimaliza kusangalala. Amene pala anthu ena aka kuchimaliza chaka chimene chichi akumaganiza kuti koma Ambuye myezi 4 yapitayi sana kanditero anthuwa.
pamenepo pamene ndagwirapo pamene pamanga nthenje kwa inendi pamenepopo kuti zimene zinachitika mu September ndikuganiza kuti ukabwerera miyezi iwiri anthu ena amene anali mbali yawo amene apezeka ali mbali yawo amene anali mbali yawo apezeka ali mbali yawo nkuona zimene zachitika apapasi phunziro lalikulu ndilo kuti kumakhala bwino ndi anthu chifukwa anthu amazalankhula ndipo akalankhula otakhala ni magali cha mtundu wanji otakhala umazitukumula wa mtundu wanji koma ndithu anthu ali ndi mphamvu yolamula zimene akufuna zimenezo tinaziona pa September 16 2025 pamene tidaponya voti imene idasintha boma limene linalipo mzaka 5 limeneli kubwerapo limene lilipo apali so mukayang'ana mbali zonse Banda muona kuti amene anatulukawo ena ndokuti timadabwa nawo kuti kodi iwo amaganiza kuti zotsatira zake zikhala zosiyana bwanji potengera mmene timayendera ndi amene anali kunja akamana kuti abwerapo ena amakana kuti sangabwere umaganiza kuti chitalephese ndi chani because tikayankhula zonsezo chimene timazayiwalapo ndokuti kodi amalawi akuti chani amenepo padabwera mafoni anthu amayankhula mwathamo sitingachoke mboma ife mumatidziwa ife boma ndi lomweli inu ndine tinakhala tulandira mafoni amenewo kwambiri sitikufuna kutchula mtundu pano yeah. koma sitingachoke mboma ife mumatidziwa ife sizingatheke zimene muuzane zimene mupanga kumeneko kunali kuopsa bwanji kulankhula kuti kuopsa kwake ndikuti lero litifunse kuti zidatheka bwanji mwapezeka bwanji muli kunji chifukwa choti ngati ukutama chinthu chokuti adachita kupasa anthu ena zoona kuti amalawi adagwirizana mu 2020 kuti sopano akhalepo ndi awa amalawi amene ajawo adapanga chisankho imeja timaina tizawo pa amalawi amene aja chifani mgwirizano umene umakhalapo kuti takukhazikani apo tikuyembekezera kuti mutipangire isi o mutanamizana cha mtundu wanji kumene makhala mukudya mapwefupefu anthu amadya zinthu ndikudya abana kuli maina zakudya amene akudya zinthu tinapompa tinapompa kuli maina zakudya bwana kutchula zina kuti mati chimene chinchi chani chimene chichi amene akudya mapwefupefu alipompano alipolepera khala munthu pampano mapwefupefu apulika munthu apulika anthu ambiri akamadya mpamene umaona kuti umuziwe nzeru ya munthu pamene akudya kuti umuziwe kukhulupirika kwa munthu ndi pamene akudya chifukwa bwana pamene munthu ali ndi njala bwana amalonjeza munthu amene ali ndi umphawi bwana amalo ine ambuye mulungu atangondipasa galimoto ine mulungu amene iyi ndizamukhala ndi kumutamanda bwana kungokupasa ka Suzuki auto akazi onse ndi ako kodi uyu mafuna kuti ukhale ndi galimoto kuzipanga so chimene ndikufuna kunena ndicho kuti tikamakhala kuti tikufuna maudindo osiyana-siyana amene ali mdziko kudzera mavoti amalawi amene wawa amatha kukhala opanda nzeru otani nthawi imene mwakhala mbakulo fa amayankhulidwa chipongwe amalawi ino amene osamaziwa kanthu chanchani iwo aja chief amakhala ndi voti manja ndipo voti imene ja chief ngati simunachite mgwirizano umene munapangana nawo polowa abana voti imene jayi sumakhaliratu mphamvu ujeni ndi kunyumba zachifumu kunyumba zachifumu abana sizo kuti mutanyoza mtundu wanji ife sitingatuluke kuti munazilowesa nokha ngati yankho eli kuti adachita kutilowesa anthu ena ndiye mungamakane bwanji kuti simungatuluke pamene anthu amene amalowesa anthu audikira kunja kuno kuti asinthe kuti alowe menemo masewero ampira chief olotakhala kuti iwe ndiwe player woziwa kumenya mtundu wanji lifalia kana kuti iweyo utuluke utulukatu sungamalirire ndiye kuti mpira uyimakaya mpira supitirira apo alemba nambala yanu bana apo alemba nambala yanu amphenda vili apo alemba nambala yanu ambuye bishop kuti tulukana lowe wina ineyo simunganditero ine ndimaziwa kumwetsa koma sukumwetsa ndiye tuluka alowe wina amwetse ndiye zimene tinaziona zikuchitika papa mukuti panopa ukamawerenga zimene zikuchitika ukamamva zimene kuchitika nkumana kuti nangati munthu sungaphunzire ndi zisanzo izizi ndesimuzaphunzira asoyi chifukwa anthu amene 4 months ago this is December bana tikabwezera November tikazabwezera October September
ndikuti kufika mujani August anthu amachita onunkhira anyezi August yemwe amachita onunkhira anyezi mdziko muno kuyenda kununkhira anyezi August yemwe lero li panopa anthu ena bwana amati daily akamazuka kunyumba kwawo amachizumira kai pa window pasagogode munthu koko kapena abwera za green so chimenecho ndi chimene chizikututubirisani kuti zimene timapanga ngati dziko pamene tinasankha kuti tizisankha anthu amene azidziwa tizikhala nawo bwino anthuwa chifukwa chokuti olo mutanyoza watakhala kupanda nzeru osazindikira midzi achanjani after 5 years amapanga chiganizo and zimene zinaoneka pa 16 ende manena nthawi zonse kuti mafika nthawi ina umapezeka kuti mukuwerengera zinthu muoneka ngati kuti kapena tikuwerengera boma lolakwika zona chifukwa chokuti apana anthu ena akamazitama kuti na maboma awawa amayima pa msonkhano yes maboma awa bwana ndi amaphatikiza masamu awo ndikachulete zona so amalawi sungaphatikizire ndikachulete ayi asingatheka abwana andachita chimvano madaba kuti adakumana kuti kumene ankagwirizana kuti na apa zona apa pasita ndipo abwana anasintha bwana mokuti even mpaka na pano anthu amanena sindikuzowa chachitika ndi chani sikuti amalawi akuchosani zimene zachitika so chaka cha 2025 chinali chaka chokuti kwa ine chandiphunzitsa maphunziro phunziro lalikulu tendizikhabwenda ambuye bishop Yes. funso lomwelo atakufunsani kuti chaka cha 2025 chayenda bwanji maphunzira chiyani muyankha bwanji nkhani kudakhala ku church because of the God of second chance kuti paja Peter anapita ndithu anapita God of second chance panakutira mulira osamatha mawu yayi anthu amayankhula kwambiri sizingatheke amene aja sizingatheke pala anthu ena mulungu anadalitsa zopsetsa mtima zimene ngakhale inu mtakufuna ndi zoyipa koma madalitso makhala they overpower zinthu zimene ife timaganiza pa munthu kuli madalitso ena amene anthu amapsinja amene kuti mukaulitsa mwenda mutere koma adzana pa wadutsauli pamwamba so naphunzirapo kunena kuti si mphamvu za munthu si nzeru za munthu kuladziwa kuna kula anthu okondedwa ena ndapita aja amene ajawo ndi okondedwa taphunzira kuti mulungu amakonda anthu chifukwa kuti ndimuonetsetse amusipatefe mundikhulukira koma ndiyankhulana munatimuonetsetsa anthu aja anthu amene avota ine ndimayenda kwambiri kumapitsi anthu amakonda atati kwambiri ndipo chipande chinangokhalapo nkuti dzina la chipande chimene atati alipo koma atati akafika pamalo alesa pamagwedezeka zokuti atati chifukwa chakuti munthu udzani chisomo namba 2 ukaona atati aja amapereka chiyembekezo yona akhoza kupanga bwinobwino zinthu amapereka chiyembekezo ndipo chiyembekezo chimene ankatipatsa ifeyo ndi chimene tikuchionadi panopa kuti zichitikaona zichathike tikuona bwino kuti nkuluyi wathu akhoza kukwanitsadi kutere so taona kuti ukamaseweretsa zinthu ine ndimanena pano kunena kuti achakwera sangakhala uchita kukhala oyiparatu ndipo ine ndimanena pakana kuti achakwera soyipa tinakumana nawo apapa kuyankhula nawo akhoza kuti mwina kutsitsa misozi kuti umanyamata simukuziwa how I tried kuti zinthu zikhale bwino koma vuto ndinkanena ukazungidwa ndi anthu amene ndi achibwana anthu ongofuna kuti ndinkanena pangati mwano kuti pompa munthu unalibe shati yabwino lerolo munthu basi kumande kuti mudzimatama mwe kuyankhula tumene kuja kuti munthu ali ndalama macho munthu wandalama amayankhula chizoti ayi olo mutatani mukunama mukapanga mpaka nekuchula chiwa cha kwama yani kuti kwa amani that's very dangerous mukawinira kwa amani that's very dangerous ende anthu amene aja mukaona kuyambiraku chama zaka zitatu ziwiri ma anali anthu timacheza nawo anali anthu abwino bwino you call them they'll answer you koma anafika paja poti olofoni yako kumayione amangoona ngati kuti chiwanda chikuyimba ine ndikhoza kuwuza anthu amene aja pana kutifuna sakufuna tathandize ndale koma afuna anthu ngati ife amene timayankhula chilungamo mwina just to tell them kuti don't worry it is well chifukwa zimene ife tinkaona amene muli wewe koma kuyankhula kodi anthu aziyankhula bwanji amene bishop pano tayambapo ndikuzowa kuti mungati wamene kuti bweraso kwa amene ali mbwalo chifukwa ife timayankhula ndi amene ali mbwalo pano ali mbwalo nda DPP ndikula ndati tiyayankhulaso kodi olo kulankhula Malawi azilankhula mondani kuti zimveke is it the fact yokuti 5 years jatimaona ngati kuti ndiyayitali kwambiri na as long as 5 years sinati palibe chimene mungachite because sometimes ndi pamene muona ngati pamene pali chiopsezo mumazafika nomuona kuti ndiye mungatani olo mukayankhula ndiye mungatani kuphatikizira pomwepo chimene chimavuta nchiyani
kuti before asalowera anthu mu boma amakhala mitu yawo yoganiza bwino kuphatikiza pa zipenanena andikuzama owoneka kuti akulankhula zomveka akudziwa chimene akuchita. Yes. koma kungolowa basi mitu kubayizika basi anthu ena ababatu game yomwe iyi yamaniwi ndiye yamansite anali anthu achoti kwayimbira foni usanamaliza yanga kale. Yes, a bishop mulungu akuti chani chimachita choti anthu adzakala wamboma ndikulemba buku imene ndikunika kwambiri za anthu amene wawa chifukwa pofunika pakhale buku loti anthu adziwerenga la anthu andale. Anthu amene wawa ndi odabwitsa kwambiri fosewa ndi amodzi angosiyana zipani. Okay, ndi amodzi timangosiyanitsa president yekha koma anthu andale amafanana zokuta zawo konseko atikufunsani magazeti tani usiku ndi usiku Banda magazeti tani chifukwa ali kunja enda akalowa mboma chipenda panga discover choti amasinda abwezi. Okay, amakhandi abwezi ena usati ifeyo atipatsa bullet ndi amapeza anthu ena amene amangwa yamikira nawo ali mujamonera kuti oloka glasi kawaini ndika 200,000 ndi akationa ifeyo zimamba kuoneka kuti awafuna awangaduzo ndi chani koma ndakapanga maintain mafumu anthu osauka azibusa ndi anthu amene amalangiza kuwapanga maintain anthu simweza atoka mboma. Koma munthu akalowa mboma amakubana ndi chiwanda china chimene amadzimva kuti anthu alibe ntchito. Bishop anthu amalira atu pamasoba ife anthu amalira kunetsani kugwada kulira kulira misonzi abuye Bishop mulungu amakuvera muti pempherere ife tilowe mboma ife tikalowa Bishop chali chini dzamanga ife pano bwalo utayimbira foni sanga yake zimene zizi ndipeza aperekeza kumanda chifukwa munthu sunganene kuti poti amene aja ndi MCP ndi anthu anadana kukosi ndauze kuti anthu anadana ndi system osati MCP. Okay, people anadana ndi zimene system imene MCP ingachita moni TPP anthu suda ayikonda kuti ayikonda akonda system yapita. Okay, moni system ikapochoka anthu amwe awawa adzazi tembenuka adzazi ine ndimanena nthawi zonse kuti palibe njira yabwino yopangira chinthu cholakwika. yes ngati ine muchiwe mukupangacho chili cholakwika ife tikudana chiwe mukupangacho ndikasipanga ineyo chikhala chabwino ndi cholakwikabe so chifukwa choti ndikupanga ine chisakhale chabwino koma chimalakwika mmene mukupanga inuyo pamene popo mpamene anthu samamvesesa. So awa adalowa ndipo amalawi adali ndi chiyembekezo awatuluka akulowa amalawi ndipo anali ndi chiyembekezo ine sinaonepo anthu akusangalala tinakhala muno 3 years nsima isakupsa. Yes, tikunena kuti akomamwina akuchakula masipuna amafu chaka choyamba akuchakula chaka chachiwiri akuchakula nanga sife tili kubalaza ndi kukichini kumveka ngwinjiri I think akuphika munthu akuphika koma sakuti yankhula ndi kuphika chani mmene timazaduluka kumene Europa tabisa Europa. So chimenecho kungogwirizana ndi mmene akuyankhulira ambuye Bishop anthutu ndi agreement is an agreement. Neni mani anthu azonse ndi agreement ife tikukuponyerani voti mavuto azimene tikufuna tonse sitingamasogole kumakapanga ziganizo. Ayi tidakonza system yokuti pazikhala munthu mmodzi amene azikatipangira ziganizo zathu ngati dziko. So munthu amene akwena amvesese kuti anthu amene ndikuwatsogolerawa akufuna chani fa munthu songanene kuti ukwasogolera anthu sakukusatira amene akutsogolera ndi kuti ali apo ndi anthu akubwera pambuyopa ndio manati ndikutsogolera anthu koma sungamane kuti ine ndikusogolera anthu tangoyima tungokuyang'ana kuti kodi ukutipitisa ndi kuti iwenso ukusogolerayo ungoyenda. He who thinks is leading when no one is following is just taking a walk. Because you must be, when you're leading, people must follow you. We must trust your judgment. We must trust kuti uziwa zimene tufuna and kutipangira according to agreement nditagwirizana Banda. Tikamanya muka pano patikayima pakuti tikaja mitu ya mbuzi. Tikakafika pamenepo mmene mapangira ulendo tikamanya muka pano. Ndeti tagwirizana tukaja. Utapitiza mwimsankhire nkhani. Ndikagwirizana kuti tukaja pakuti ndine ndayicholera mbali yako ine mudabatu aho nditupita kuti ife kuti tikulowera kuma uku tikupita kuti ndine usayankhula kalikonse mangoyendesa musekula chisekulo kuyenda takutsikani mbuyanga
because komwe tikulowera mukatigwetsa so leadership abwana is on trust pamakhala trust yokuti amalawi tankhulupirira adadi nde adadi akwena amvesese kodi amalawi akufuna chani. Now adadiwo sangamapange okha ndikumabwera ano boys girls so pamenepa mambakhota zinthu chifukwa pali boys ina ndiobalalika sikuziwaso kuti ikwena izipanga chani koma adadi waibweresano. Now adadi akwena aziziwa kuti boys girls sizimene amalawi akufuna kuchokera kwa sizimene nakambirana sakundipangira zimezi abona sunga mango musunga ngati kuti ndi chani chimene chimakutekenya ndi chani bostic chakumatira chosunga chichonsecho ndi chani because iwe umaina uzizo iwe kulito amalawi 25 million amene dabanga nawo mgwirizano kuti apangira izi anandikhulupira ineyo iwe kutani kodi apa ngati sangaone kuti kuli anyamata ena ake they have no idea what they are doing, they have no clue whatsoever, and these are people amene akukuthandiza kuti ulamulire iwe also you have no clue, then you take iso anzako so osaziwaso ngati iweyo chipili chititu chifukwa munthu wanzeru uzitha kuona kuti kodi ine mapelewera pati ine mapelewera apa ndikambweresa nzangayi apa ndekuti uyandichinga pati ndekuti kuti timwetsa ngati kamwesa chifi anthu amangosapotera kuti gaba ndi Malawi yamwesa ndi Malawi so kuchimvesesa chimene cha mfumu mmene akhale pano pangu kuti kuti program ikome amene ayendesa akhale Banda mukhale mpando ine ndikhala ndizichaya kuno ndi Bishop ola Bishop atatamika cha mtundu wachi tikakhazika apa ndio tasokolesa tifata khazika mpando kuti sakuziwa kuti awupanga bati so we must understand kodi akwenda kukhala pati ndi ndani angapangi chichi ndi ndani. That's right, yeah. Na so golera amene sadziwa chimene chicha bwana kuti bola pali munthu abwana ndi ngozi yayikulu muonjezere pamenepo topic yathu yabirira 2023-22 ina who is a leader ndimene akamba kwa bwanji ndimene akamba za decisive leadership. Yes, ndaikumbukirati ndiye topic yathu yambirira pamene kuti ndaponda pa musipaka chabwino tibati mtsogoleri adzikhala munthu wopanga decision paika SP amakonda kuti munthu wabwino iwo station manager ino simungapangira chiganizo unless mungwathandizira kupanga chiganizo osati kupangira chiganizo koma kwathandizira chiganizo chimene apanga mungwathandizira kuti chiganizo mbapo not all the time ndimaganiza inuyo inkupangadi anthu adapota magaza anda abanda fena mali mamudziwa uyu SP anthu adziwa ndithu kuti uyu ndi Banda uyu chifukwa mukakhala pamalo anthu amatha kudziwa kuti Banda leadership yake style ndi yotere SP ndi uyuyu ndi anthu amatha kuona aya wanda sangafika papa uyu wapanga isi so chimodzimodzi mmene amakhala mtsogoleri wa dziko kuti akuzikhala wamphamvu kwambiri wanzeru zabwino koma ngati sasankha bwino maplayer oti asewere game imene ichayo ndipete aonale kimoja apitira muja timu yabwino timu yamphamvu koma ngati sasankha bwino maplayer pakhala ngozi yayikulu kwambiri facha kuti maplayer achawo alowa mu timu yotchuka yamphamvu koma sasewera bwino chimene chidapweteka achakwera ndi maplayer timu yabwino timu ijalu ndi yabwino timu ijalu ndi yabwino chifukwa khala ku opposition zaka za mkubaka sichimatha ndi manager chabwino koma selection ya ndipo timanena pano tasintani ndi una abale kodi mukukhala ngati kuti mufuna bitsa nyimbo za kuchalichi bwanji manena tasintani apapa munthu there is no sympathy when you want to do something that you just never want china amalize kaya palibe chifundo ngati mufuna bakazi ndizooneka ine ndimakalipira munthu mpaka nakukomoka ine ndimakalipa Banda ndi mudzakusanya matangati ine ndimakalipa munthu mpaka kukomoka ndikulandazo kuti sangayankhule the fainting of jachisu kumukalipira chairine mpaka mukati potsekula kozi munthu mtsogoleri sungalekere zinthu zimene anthu ambiri akuyang'anira iweyo just because you are close to someone amene anthu amaluone bakhale pafupi and ndizopsa kwambiri kuti anthu amene akuyandikira achikonongera ntchito chifukwa anthu amene achasatha kukhulupiranso iweyo ndiye kuti president yo ayimbe foni iwe kwa agriculture kumene ndikumva kuti sizikuyenda mungogula zinthu malo osaoneka bwino undisamale I'm giving you 15 days posatengera kuti kachokera chali chimodzi posatengera kuti kayati timacheza tikutumikira Malawi sizocheza izi ndamva kuti mwakagula zinthu kubucha nkhani imene ndikufufuza ndikaziwa kuti iwe umaziwadi kuti mukagula kubucha lako mnakagula sewe nde uthana ndi inewe SP
palibe leadership imene anthu amaenjoya kudzuka pasiku pamene tsogoleri udzuka ndi mphamvu mayankhula choncho ezona palibe leadership imene amaenjoya ine mu church manga njomata mbusa upereka mimba ndi mayankhula live kutsogolo atsogoleri akuda kutayimirira mbusa una sikana wakuti mbusa wangu apanga chibana chalichi okay ndimamuyimilisa tayimirira atsogoleri iwe tayimirira zinako ndani stand up akuti muna panga banji tabana kutsogolo kuno zakhala banji program ndikudalitseni isi mukwatirana zikhala banji ndiyo ayi pepani iweyo kuno ayi kuno ayi chibana chimene cho kuno ayi members who celebrate say mbusa uyuyu atisanira zonse koma ukamaonera so sachibana and amaona ngati you are part of it kuti mukumana usedi mukumana nawo zimene zo ezona yeah ndimanena kuti tikamafika pa anthu amene okay pali atsogolerena kuti timanena kuti utsogoleri wawo mwina ngati achina Barack Obama mutati muone selection ya anthu amene amasankhira you will see kuti amasankha the best that there is mudziko mwawomo nde iyeyonso anali kuti amaganiza bwino chimene chinavuta kumbuyo kundiko kuti tisanafike pa anyamatawo tiyang'ane bwanawo okay fa bwana ati zimuyang'anaso bwana ati zimuyang'anaso yes because ngati bwana ukulephera kupanga chiganizo ndesi zingatheke chiganizo chizipangidwa utha kugufa koma unali ndi kulimbika mtima kuti ndikupanga chiganizo uthaula kwisa it can be a bad decision yes or a good decision but koma some mtsogoleri adzipanga decision and you because amalawa anakukhulupirira kuti uzitipangira chiganizo ndiweyo okay if you are too shy kuti sindikufuna kuphwanya chinthu sindikufuna kuononga zinthu nde usalilire kukakhala mu office imene momwe because ndi office yokuti uzipanga ziganizo m'malo mwa amalawi and amalawi akudziwa sikuti nthawi zonse uzikhoza uthaulakwitsa koma at least udapanga chiganizo utawunikira zinthu zingapo because a decision must be informed by so many things. That's right. Udafika bwanji kuti upange chiganizo chimechi ndezi zimene anthu amabwera awane na ichi ukamva nde umanena ndakumveserani nonse akuluakulu tutene pala amene akufuna kuti akuvutavuta because ineyo no ntakumverani nonseno ndunati tudusapa amene sakufuna kudusapa anenere rifa kutsala pano ndipeza munthu amene afuna kaduse naye apo tikadusa apo kuseliko kumene kuli zinthu zabwino kwambiri amalawi akanjoya zimene zili kumene titafinyika pati pamene tufuna kudusapa koma ngati sungapange zimene zozo chifukwa chokuti ufuna kukhala munthu wabwino then nde kuti ntchito yake siya president for president si ntchito yawo popularity kuti ukhale president otchuka usunapangika anthu ukuyenera kuti uzipanga ziganizo abwana timanena kuti even tikaferedwa pamaliro abwana tikulira timakagula betu bokosi nangati ngamangolira tukhatoka mpaka na malemu ati wolere panyumba kuti chifata kukhuzidwa kwambiri tonse ndakagule ndani bali bata kagula akokagula zoneka ngati ndamina akufuna ti munthu tikangwirire you still have to make a decision even under difficult circumstances even under tika kumudzi kapena tika town yes wina akamakhala kupanga zimezo ena kulira kukoma ziganizo zikuti zikupangidwa nde utsogoleri wa fungo koma kuopa kupanga chiganizo nde usamafune ntchito zina now awo ndi amene chikwani nawo kuti iwowo ndi gulu lawo zikuoneka kuti they were all over the place nepali anthu okuthwa pakamwa ozuwa kukunamiza and anthu amatiziwa atu mene tingabwerere kukanamizira ambuye bishop ndoti tidziwa kuti ambuye bishop ndikakanamize bwanji tiziwa mokanamizira mwake mmene manena ine nthawi zonse kuti anthu akamafuna uzanena maboza mu church someone that I want to gossip. I have a concern. Man of God, I have a concern. When you listen to the concern was that boss, but I don't want to. It is not come ni boza imo. Me sergeant he go and charge under a different name. Under a disguise, what is a concern? It's not a concern. This is a gossip. If you want to talk about Brian, let's bring Brian here. So you must sit here. We listen together. What is it that you want to complain about? Now, if you cannot do this, then in the salary you see the figure kusokera suti. You must be cut from a fabric that it ufuna kusoka suti yolimba yonene. Uzikala kuti uli ni qualities amene ajawa chief. Ngati ulibe chief otitakokera cha mtundu wanji. Izafika nthawi inake mazaoneka kuti yativuta chifukwa choti kuyambirira idali yolephereka this project failed koyambirira timaika kamiza kuti mwina mwake isinda kusokolo. But it didn't change. So amutalika muli pano. And to some vote DPP. In any manner, if people were voting for DPP was really DPP did not form the majority
in the parliament. Inasogola, but it didn't form the ujeni. What's the word? There is word you outright majority. Okay. Didn't have the outright majority. So Uranda malo ena mene even anthu amapezeka kuti akuvotera phungu wa MCP. Koma pa president amavotera ndani amthalika. So is kuti amafuna adadi. Now adadi wo atazindikira zimenezo zakwena kudziwa ano. Oh. Pachokati msanga pamene. Pamene panali achakwera. Amene sadapange bwino chifukwa chika anthu anakuti hey nthawi. Tachosapo abwerepo podi nandika apo kuti nditani. Now who are the people that are going to help me to deliver what Malawians want? And never santau ya itali bwanji. How long must I tolerate? Because paliye na umati okay, lero tamvako zintu, let's give him the benefit of a doubt. Probably tikamula nkulasita. But not to understand kuti there are some people bwana sunga yanganire for period of time asokoneza zintu abudra memo akulu. Ndiye zimene tikufuna ti akhule ndipo malilipo pano. Amthalika Malawi atacho sachakwera akuyika ndipo inuyo chifukwa Malawi ali ndi zinthu zimene afuna kuti zichitike andafuna msanga chidodo chimene chakutekesa anzano achoka basi adali mchidodo. So inuyo padakali panopo anthu athu amakhulukira niko zina zake zekhasizi kuchitika azita poti angobwera kumwene abwera kumene kanthawi kamene kajaka kachiyankho kamene kajaka kama zafika pa mapeto anthu amazati aya ayisigwiraso iyayi tutumbula chichani olo ndama yanga pa andufuna mbase ndama yanga mawa ndikuvira lero mawa kena zawo za iyaya mawa kuchuluka ba chitupsha tutumbula ndiye mutipatse kanthawi iyayi tachigambatula ndala iyaya zizingo kamba zokuti kanthawi zafuna tione zotsa inu ndege mukwera ikafika yaife ndepalibepa inu ndege mukwera yaife kuchitosinthira majakete pa airport koma ikafika yaife nde pali chitupsha tisatero ayamba bwanji apita muthalika tijameno yaboma ayamba bwino okay chifukwa chakuti pali zinthu zimene zinativuta kwambiri zimene mazida ndaula zoonekeratu pano pandi December no Christmas ine mafuta ndangothira mabwera kuno koma nzere sinakhale panzere ndi chinthu china chimene sobaja chinativuta kwambiri nkhani ya fuel ndikuona kuti amaso wako mwachangu amene zoti fuel chasino zoti zipita moda kumatika zimene zikuchitika kale kuti mafutawo tathira nthawi ya December la chaka chathaje sikunali bwino mafuta nthawi ya Christmas anaje imwena tayiwala ife sanaje Christmas koma tikuona ndithu kuti yayi mafuta awa zabwino bwino ma decisions ena kumaoneka kuti ma decisions awawa ine mpana ndimwambira mmanja ndikakhala kuti apa decision ili yamphamvu kwambiri kumene tikhoza kuti siku ndindakuona kuyambika bwino ndi ukwanyamatako kumene koko ndikumene kuona kuti nkofunika kutaunikidwa mofulumira kwambiri anthu akalandira mphamvu apita ndikukhulupirira kuti sangashaine sangafuna kushaina ine ndi nyama ndikozofuna kushaina mwandiziwa ndifuna anthu andiziwe kuti ine ndili pamwamba koma iwo aja sangafuna zimenezo zoti aonekere ali office pamene pala anyamata amene anamva kuwawa ndi chipani chapita chicha anamva kuwawa kopya ndipo anthu amene osati iwe ndikachangwa wina udzakhala awa ndi amene ativuti awa amene akufuna kukhawulitsa anzawo chifukwa ine ndimati lamulo loti limakhawulitsa kale munthu amene sanachite bwino lamulo limukhawulitsa kale. There's no need to do more than lamulo kale kulisonkhezera kuti munthu uyo lamulo soba lisonkhezera limakhira kale ni mphamvu kale. Okay, so zofuna kuti wina akamve kuwawa wina akamvetsetsa kuti iwende ukhawula zenizeni weyo sunati iyayi sizikhala bwino chifukwa chakuti olo mukhawulitse nzanu ilitso mwezi ka 5 ndaletu ndiyoseketsa kwambiri palibe chinthu chimene munthu choti ndipo sinzo afiku dzangu khama pembere odutsa mizimu ya ndale fa munthu amafika po iwala paja kuti 5 years kadzatha sikudzora kuti nzabweraso zochita kuchitika tukuona anzatu timanena popata omwe aja amashaina aja pano mapetsa chisoni kumagazi kutsula nawo akuti chani koma timauza pano tikauza makwimbirani mafoni Chafumuka ileso nene umbali yangu musaba mutesaya ngula bwina amene kucha musaba mtenga amene kucha koma zonse zimene ndikaunda abale yanga amene acha ndimayankhula ndi chikondi chifani madziwa kuti munthu amene umankondo pamudzudzula pamene anthu amene akadya ndalama ndiwo acha awathawa onse kulibe anthu ambiri pano anthu amene ali nawo ndokha amene mwina akozo memba mafoni mwatacha athawa
so awawa kambidwe pakati patinaona soyamba kokana yo kunama kwambiri omuchipani chomwe chalobomba chitu kunama kwambiri fe munthu swanga tisaweretsa iya ifeyo tinayika so clip nthawi ngati muli kulilongwe ijama madamane kuti ayi tikupendekana so that ndikuona ngati kuti anyamata anakadeka ndikuzindika kuti chifukwa chanapita andisanga kandiwe nduna kandiwe body member sama kandi pafu tumtionera pai amakani mambo is the decision making kwambiri company koma sakatenga sikuti kumupite ku cooperative society kwanengo ndibwera zatenga galimoto sakhala ndi galimoto ya jeni ya osamakavuta basi kumene kokoya ndifuna jani body member saka bana kufandi kwange koma saulemu mashini wangaja sandi kwanina okay chabwino sinanga kufuna ali food yawo imufutita sima yona buno bwino ni food yabo ndiye ndikafuneso ndaona food yabo na wayipa musipa muntu kufuna kutani kuti food yo kulibeka liko ndibese ngati ineyo olata ndipita umwe utasama ndira wani kwacha ndira mango kwira nchino kuti ndira bagari banda wa decisions ndizigogwira olowani kwacha sandipase ndiri buno bwino chifukwa chipani imene chimapita chachakwera ine ndiri pa buno bwino mulanga ula buno bwino ndipo anthu ambiri amandiona ngati kulandira ndalama kwina ababweramu ine ndiri buno bwino kale koma kula anthu ena amene anafinyika mwene zinthu zinasokonekera ndiye pano pakuti ngati kudza kuti mbwani madziwa munthu udana kanjira dziko lonse ndiye wapeza mpunga ndiye kudya dzala chonse ndiye kumakhala kudya pamene IPM kumakwa chikudya iwozo okay kwambiri ine ndikukhulupirira kuti I don't believe that ndiphuma ndi chilichonse ayi akadakhala ndiphuma ndiye kuti ndege bwezatakwera pano ka 4 ka 5 exactly chifango tuka kamodzi yeah and just to comment on what I am khaka yambe bishop ine makhulupirira kuti temu yoyamba ya Peter that was in 1990 2020 minus 2014 yeah 2014 to 2019 pajanandi chaka chimodzi mena banga yo pala zinthu zina zimene zinachitika mperiod imene amene ndikhulupirira ati iwo pano panazindikira kuti anyamata mafuma anyamata atha kukudyesa njomba pena pake so he's been very careful I believe so he's been very careful to monitor what is happening. What was for me, what was chinandidabwisa ndi zimene zimaveka kuchokera ku office kwa vice president. I must say to imagine kuti kumatuluka manambala and some budgets that were crazy the same things that people were complaining ndipo malimera choka panja kuti tisamasakaze ndalama tilibe to imagine kuti office ina muyakuja imaina panga tukuzidwa kuti zinayimisidwa zimene zijazo pano panda 5 okha amene I don't know kayapita kayanyamuka amene apita koza zinthu ngati zimene zijazo zimene kuti osaziyang'anira zikangomveka anthu amayembekezera kuti zijatimana zija kuti cholakwika sichimakhala chabwino chifukwa kupanga ndiweyo so amtalika 2014 zafika 2019 kudali zina zimene anthu ankaona zimachitika kuti kodi izukhala bwanji panopa kwa anthu ena amene ankhula nawo manati abwene Peter wake samene uchi akutero Peter wake samene uchi because nekuti amakayesa madzi anyamata ena ndi ochenjera kwambiri chifu amabwera nsanga kuona kuti umazoti kamesa madzi kuti kodi papatali pachimayika kusogolo kwati kamwendo nkumaona akhoza kutenga nepanopo I think amuthalika anthu ambiri akuona kuti akhoza kutenga sakuoneka kuti akanena kuti amuthalika tilowera apa yes usayese madzi yes akhoza kutenga yes muthali wake so asamene ayi amene tikumacheza nawo ambiri akuoneka kunati akutola kuti akuyankhe foni tusimase sakusekerera zopusa so maintaining that please be on the lookout for those that are still going to try to taint your image iyi ndi temu yanu yomaliza your excellency mukamaliza imene iyi Malawi zana kuti munaseva matemu awiri mudadumpha pena pake koma mudamaliza 10 years muyimaliza bwanji muyamba bwanji so tisamangodandaula za kumaliza akoyi chifukwa kumaliza ako ndi process ya mmene tayambira that's right yeah koyambirira kuti yambe bwino izichita kuoneka kuti isatiphonye koma kuyambira kuti kukuti tasokonekerapo chatimana kuti ukasochera bwana bwerera usayambireso ino Bishop mukanena kuti service shama wina ujamanako Bashir yes ndufuna kuti yambe 8 o'clock yes ine ndiyo wa 8 o'clock mchali chino yes ndiye wina nkuchedwetsa yes zita bwanji kuli malamulo tipa muyimitsa ngaye 3 months dire sa kuli malamulo
endi ndimafuna ndikuze limene apangire ife jamanera za mabodza zomwe bwetsa mabodza ife ndi group yatsogolera Okay. imene munthu akatumiza message kuti mwana wanu mmodzi amandipempha ndalama ndimangupanga forward Okay. ku group yanga Okay. yatosefa zikuzi kulibe choyipa kuti munthu abweretsa mabodza kuli group yathu imene kalikonse kamene kakukambidwa timakaponya pa group iti ndiye mangofunso limamva kuti munthu uja chimene chachika kuseri kuja asabwere kwa ine mundiuza kuti ndimujambula ndichibwera pa group kuti kudabwerawa atabwera titamba kuti muti chani ya osati kulekera kuti iwe ndikuika kwa mulungu amati ngakhetwa iwe bishop amanena soma kuti mwakuti ya so ine ndimanena kuti mmene ndibwera mbuyo pang'ono mmene ayambira apita akuoneka kuti ndi achitukonka with SP kuti ayamba bwino ndikuona kuti chifukwa iwo ajabu zimene akumana nazo zambiri ife sanatiuze akuzizoka zokoma zimene iwo anadukumana nazo ngati munthu anamva kwa watu wacha ola atabanda kulangizidwa ali nzitu zambiri zimene akuti icho singabange singabange chifukwa ndikuma kumachira anthu 1 million ndikumasandera ku gate lako olota kama ndisufuna kumva kwaza kumva chifukwa ndo saja umene kuja sana macheko kuti nyumba kwako amapita nyumba kwa piepa ndipo anthu aja poyankhula amacho ndiye iwo aja ngati munthu woti afuna kumaliza ndikukhulupirira kwambiri kuti ali oluka kuti icho chisachitika ooneka ngati osokoneza amene akhoza kusemphana ndi zofuna chifukwa mtsogolera amanena kuti ndifuna tilowere chonchi wina nkumafuna kuti ayi bwana tisatero apangena bwanji asamachedwe chifukwa kuchedwa kujaso ndi ngozi kuchedwa kuja ndi ngozi asamachedwe yapopo ndiye tapemphe ndithu kuti APM musamachedwe chifukwa kuchedwa kulikonse kumaonetsa weakness ya mtsogoleri muyimaliza bwanji nkhani iyi mazira nthawi yatithe amfumu amuthalika ali ndi 4.5 years kuti ayendese dzikoli temu yawo yomaliza mmene ayendesera babamu anthu tizakumbuka leti nkanenera even kwa achakwera achakwati nkauza achakwera mmene mulamulirire from 2020 to 2025 anthu azakumbukira pano akakhala I think nawonso akutha kuona kuti akanatha kuchita bwino pati ndiye awa Bishop anabwera kuti mulungu wapasa Muthalika second chance kuti abwereso kuti zimene zidavuta mbuya mucha panopa Malawi aone kuti munthu akapita ku benchiku I think amakhala ndi kanthawi ka reflection ana amene akupanga zosokoneza palibe chifukwa chokuti mwasungire you don't owe them anything ndipo inuyo kuti nkakamba even mbuyo mucha kuti olafuna kuyisintha kabineti jakatatu suti anthu ane kuti munasankha macho saso ata kumasintha bwana because mphamvu lamulo likwalola kupanga zimene zozo pofuna kupeza anthu amene anyamule masomphenya awo kupanga deliver pokumbukira kuti Amalawi adafuna adadi so chimene chocho ndi chimene iwaja azikhala nacho busy kuti lero litaponya so vote anthu andiponyeraso kapena ona kuti nkulu ya think sakuti mvesesa chifukwa pamene popo ndi tiziziyesa pafupi anthu akundidalirabe anthu akundikhulupirirabe kodi ndikuwapasa zimene ndikufuna because utakhala kuti ukuwapasa zinthu zimene ukufuna Amalawi atamango kusungabe ngati wata choke kachipani chawo nata mwina chatibwesa munthu ina mutipasa mwana mfumu yabwino imana kuti tipase mwana because ndinu mfumu yabwino mwana za mwana zonse zisayambe sobana no so nthawi yathu yapita timakamba kusu zangozi ngati mungandole kuti mmene tikuchitira zisangalalo zathu zichonde tate ndizenda bwino pansi kwasala masiku atatu tikhoza kulephera kulowa 2026 ngati sitisamala tikamasangalala tikamatani tizindikirebe kupatsana mpata m'misewu chonde kupatsana mpata muyimaliza bwanji nkhani ino ambuye Bishop tibalizira yangozi yeti ayi muli musemo chabwino ndimafanda apembe kuti anthu mumaliza yangozi komanso kumene chokera kumwomba mkono anthu asakeni my emotions you end your emotion you end up ending your emotion my emotions amapangitsa usiye kuyenda that's an emotion ukakhala if you are not careful you are too emotional kuti you find it kaulitse wakuti you end your emotion what goes around comes around siku lina chimene mbewu mukubyala umazakulula kuli bwino zinthu kuzipanga bwino chifukwa chizidza kuyimitsa kutupita patsogolo tsiku lina zinthu zili bwino kale tisasokoneze kumbali ya ngozi Mateo ataone bwino kuthamanga kwambiri anthu kusangalala kodi ngozi jasisatani kitu ngozi zijakuda anthu kumakhala muli bongo matuka kena kusangalala kwambiri kambe munthu akakondwa amathamangitsa gali moto pana maskide tisasangalale modelo yayi ife ndikuchokera kusalima mudayimisa kawiri timayima faja wina amachita zosalizwika ndabo munthu ngapa ngofatiki magamu 5 pakona
ine mpaka kuiba kumajalira kuti akaombana ndi uyu iyo mwamwayi kuzaluwa vyo kungodusa be akwangaso madaba kuti yeye ali basusa mission ine ndimalize nkunena kuti mtsogolero yakhoza kukhala wabwinobwino amayipa ndi wanthu chifukwa anthu samakumana ndi mtsogoleri daily timakumana ndi nduna timakumana ndi ma principal secretaries timakumana ndi ma directors amene anthu amakumana nawo pafupi ife tikhale amthenga wamtsogoleri nangeni kuchali chimakumana ndi aliyense ngati simati mukumana ndi ashama ndi abashi ndiye amene wanyamula mphamvu za mbusayo azigwiritse bwino ntchito ngati mbusa ayamayankha foni iwenso yankha foni nakuchosankhira foni cha ngatakuyankha abusa inu ndiye kuti muyembera mmayankha ndiye bashiru andikulire andifedikuze nino kuti abe Bishop Bashiru tusapo akukulira mtima zimusungabe inuyo mmalabada kumekuli anthu ambiri mmadziwa and I have to say this achakwera china chimene chinapweteka kwambiri ndi khalidwe la nduna zawo anthu anena kuti wadya omwewo kaya ndi mtoliro wadya omwewo zonadi mupita nonse zonadi khalidwe lili basi so ife ndife amithenga chabe ndife antchito chabe tidzionetsa khalidwe la amene watitumayo tidzikhala bwino ndi wanthu ndimati ndamaliza mola kwita ngayo mamaliza pabwino mfumu tamaliza pabwino kwambiri mphamvu nzobwereka andikulangiza sititopa ayi tizilankhulana ndipo kumamva amene osamva wonse tidanena tisatchula mayina pamwina apena sitithula afuna kubwera pano zanena kuti boma limene lilipo la usokoneza ndi awa sokoneza ndi I think ndizitero uchira kunena ndiye zabwino futo opendani pakampana nditane I think ndizitero ikukoza chula chachula ndoba ja uyu chimozimozi pene nkanena kwa chapa koma kuti we were not specific mwina time around tikhale specific wakuti amapanga mutharika uyu apanga za mpatuko apa uyu apanga za apa mukapitiza kukhandi uyu mudana ndi gulu Fekeri masunga uyu gulu linyanyala nde sankhani mene nina mufuna gulu mufuna uyu zona tabweza tabweza pamene tabweza pamene mpamvu kwambiri there are two options kusunga uyu mudana ndi gulu kapena kufuna gulu kuchosa uyu ichabwino musankhadani basi mufuna sangala tsawa kuti madani kuli 3 mavota yananga kuti 3 point chakuti million amene amadapo nyala mtali izona mukasafuna kusangala sawu 3 point chakuti million votes kunyanyala kuti amene iyayi nde it's up to you. That's right, yeah. It's up to you. Mwamaliza pabwino kwambiri ndithu amfumu ndikuyamikeni inu ambuye Bishop nthawi zonse mukabwera mumatipatsa mphamvu mmayankhula mwamphamvu ndi madankhawa ndikuti ndi board member muyankhula mwamphamvu koma ayi muyankhula mwamphamvu moto kuyakabe suzira ausateka ndithu ndipo monena kuti zitafuta mukozo zitaya ndili ndizochita zokhazikika kudziwa basi izona zimene ali samazimapaka izona ndili ndizochita zabwino kala nyambadwemo moyo wabwino bwino izona ndipo palibe fonyo sankhula chilungamo ndima yankula chilungamo muli nzanu ndili nzochita zanga izona zimene zimandipatsa kopi izona ayi munthu mphamvu munhu mphamvu andi chilungamo chiziwawa kumene ukayankhula chinthu anu kumamva kuwawo ziti ndayankhula malanga ndizanguza ndinofuna kumva munthu wantundu wake izona anthu azingokuza mwachaya kote osewa mayimbira ulo UMP ulo kuti mwafusa John apo anthu amachira ndama mamana bizatu afuna ino ine ndakuza ndikuti ndi mauza afunu ngati mwe ndama ingosunga isigwira anthu anandigwira ine mpaka mese anakandisumbira kumeki ati ndimana kuti ndizipani ndingo ine angaba about 15 nauza lafu msimu wina ayi mwina anthu sanga kuuzeni koma iyi and onsewo sizidateka tiziuzana chilungamo ndio muzipsha mtima kuma chilungamo ndi chilungamo ena anandigwira achira pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu mdzulo buno ya the hot current ndiyotentha ndipo sida zizilepo ya ndipo moto tusonkezera awa andevu zamwe yakunena kuti tikabwera amene usokoneza mboma tichwe pambuyo musida chite bwino tikadathandiza chakwera beta chwesi nkomachita kunena kuti wakuti yes ndi amene asokoneza amene afuna kuti awasokoneze adati timchula kuti abwana uyu akusokoneza uyu department ezona uyu mukapitirira ndi uyu ulinyanyala kuseri
Neguli manyanya. Akafusacha kwe. Guli manyanya mangala kumbali chief. Ate kuna kudabu chandi baya nchani. Bwana, temberezo likaleka. Wani baya ndani. Munda kuti ndaberedwa kwa nyumba sina cholera. Ataka mwena mwena maheu. Uyanga na TV mulibe kuma siseko zoseka windows. Watenga TV ndani. Koma atungaja kumoima maheu. Nile Brian Banda, mzukulu wana njaiko, kukuya mikani pokana afe matulo wano, and goodbye.